Suga. Iya. Mereknya mesin ini merek Suga. Nah, kendalanya itu rusak total, ini habis ganti. Semuanya habis diganti. Sekarang tinggal masang. Ini teknisinya handal. Yudok teknisi ini. Nah. Bagi yang kesulitan dengan merek Suga nanti bisa tanya-tanya di kolom komentar. Ini orang Suga. Suga wis tutup ya, Pak? Tutup. Di Beri. Oh, Suga sudah tutup soalnya kantor Suga. Kebanyakan kantor direct selling kebanyakan sudah tutup. Jadi kalau kesulitan nanti bisa dengan merek Suga bisa komentar di kolom komentar. Tanya-tanya mana teknisinya, nanti saya kasih tahu nomor telepon teknisinya. Nah, ini masangnya. Ini tinggal masang, habis dibongkar habis ganti bearing. Nah, ini dikasih olinya oli gini pakai oli mesin biasa, oli mesin biasa. SAE 2040 bisa. Casing Suga seperti ini, Pak ya. Nah, warnanya apa? Ya hampir mirip kan? Iya. Warnanya hijau. Tidak juga. Jadi kalau kesulitan dengan merek Suga nanti bisa, kalau kesulitan spare part atau apa nanti bisa komen di kolom komentar. Dulu masnya ini kalau untuk masalah alat cuci mobil itu diusahakan cari yang induksi, motor induksi, jadi nggak pakai karbon beras. Kalau Suga itu bentuknya seperti ini, ya hampir mirip lah dengan ini. Nah, sama lah, hampir mirip kok. Ini dulu bapaknya ini sing nyekel Suga. Jadi kalau cari mesin, ibaratnya untuk cari mesin itu cari yang motor induksi seperti ini, nggak pakai karbon beras. Jadi kalau diangkat gini itu masih berat. Jadi kalau karbon beras itu biasanya diangkat begini tuh ringan. Ada yang mesin, ibaratnya mesin alat cuci mobil itu murah dengan harga 700, harga 600 atau berapa, tapi cepat rusak. Lebih baik cari yang lebih mahal sedikit tapi awet. Biasanya yang murah-murah itu kebanyakan pakai karbon beras. Jadi kalau diangkat itu mesinnya terasa ringan. Ini tadi rusak, ini baru dipasang. Ini wajah teknisinya nggak saya pasang, takutnya nanti tak pasang betulnya. Oh, nggak mau. Ini dia cuma apa? Jadi kalau ibaratnya mesin juga seperti ini, kebanyakan itu kalau masalah tekanan itu kebanyakan itu di sini lah. Di karet ini 1, 2, 3. Karet 3 ini. Itu biasanya sudah
apa sudah aus, sudah kalah. Jadi harusnya itu apa, ini kan fungsinya dari piston ini menghasilkan udara masuk ke sini di sama ini. Nah kebanyakan itu dari sini yang bermasalah, sudah kaku atau apa itu biasanya di sini. Nah kalau valve-nya itu ada 6, 1, 2. Ini inlet valve, itu outlet valve. Valve bisa, valve dorong. Nah, pertama kali kalau ibaratnya mesin baru, kalau mesin baru itu kalau nggak ada tekanan atau apa itu dibongkar aja ininya, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dibongkar, ini dibersihkan aja. Nah biasanya di dalam sini, di dalam valve-nya ini, nah di dalam valve ini biasanya itu ada pasir-pasir halus atau kerikil-kerikil kecil atau apa, rambut atau apa, lumut itu biasanya tersumbat. Jadi apa, per di dalam valve itu nggak bisa gerak, harusnya naik turun itu terkunci oleh pasir atau kerikil-kerikil kecil gitu. Nah untuk kendala, ibaratnya kendala alat cuci mobil yang tipenya seperti ini, yang ibaratnya bloknya mesin seperti ini, itu kebanyakan pertama kali itu dibersihkan aja. Sini dibersihkan, ini namanya saringan, di dalam sini ada saringannya, di sini bisa juga kena lumut atau apa, itu dibersihkan. Kalau sudah bersih tapi tekanan tidak ada, dibongkar ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah ini sudah dibongkar, dibersihkan. Valve-nya itu saya bongkar dulu ya. Nah valve-nya seperti ini, saya bongkar dulu. Ini valve-nya seperti ini. Nah bentar. Iya cahaya sarang bentar. Nah valve-nya seperti ini valve. Nah di bawahnya ini ada karet, di dalam sana itu ada karet, di bawah di sini ada karet. Nah pertama kali itu dibersihkan dulu.